Тедеш. Тедеш. Бынан күп йылдар элек ҡара урманда йәшәгән ти Бүребай. Бүребай бик изге күңелле булған ти, һәм дә ул бик матур йырлаған икән. Урмандағы бөтә йәнлектәр, ҡоштар йыйылып Бүребайҙың йырлағанын тыңларға яратҡандар. Бер төлкө генә, төлкөбикә бының шулай итеп теге матур йырлағанын яратмай икән. Һәм уйлаған, уйлаған да бер көнө Бүребайға килгән дә әйтә икән ти. Һин шулай матур йырлайһың, һинең йырыңды ай ҡыҙы ишеткән ти. Шул ай ҡыҙы ергә төшә алмай икән. Һин йырҙарыңды күп итеп йырлаһаң, беҙ ергә төшөрмөн тип бәлки. Георгий. Сыграть настоящего. Ҡурҡыттың бит. Ағай, унда телевизор эшләмәй. Күҙемдән юғал. Ағай, унда Илшат ағай юғалды. Атайға әйтәм, көнө буйы компьютер уйнаны тип. Уф, сиңерткә. Мә, китап уҡы. Телевизор күп ҡарарға ярамай. Опа. Уф, сиңерткә. Сыҡ. Уҡытым юҡ һинең менән йәшенмәк уйнарға. Ағай. Ағай, ут яндыр. Нишләп улай ҡараңғы? Кем ул теге ҡурҡыныс? Ағай. Шымып тор әле. Әллә яңы квест? Ағай, ут яндыр. Шым тинем бит. Ишетәһеңме? Эт, күршеләрҙең шаригы. Туҡта. Эй, эй, һаумы? Ағай! Таныш ҡына көй. Кем йырлай ине? Мин ҡурҡам. Әйҙә ҡастыҡ. Бахыр айыу. Тайҙыҡ бынан. Ағай, унда тағы ла берәү. Торна. Кем ул, ағай? Ауыл илай, матур ғына ҡош. Мин уны беләм бит. Кем әле ул? Туҡта! Хәҙер үк туҡта! Квест. Ҡыҙыҡ ҡына квест. Шунда йәтеш кенә ҡуян. Әйҙә алып ҡайтайыҡ. Ҡоторма, шым. Шунан. Оҡшанымы минең зоопарк? Экскурсия тамам, балалар. Барығыҙ ҡайтығыҙ. Һәр нәмәлә тәртип кәрәк. Ни эшләп зоопарк? Улар бит кешеләр. Инеләр. Ә хәҙер хайуандар. Юҡ, кешеләр. Мин ана айыу ағайҙың исемен дә беләм. Хәҙер әйтәм. Р, Т. Белмәйһең. Беләм. Белмәйһең. Белмәйем шул. Апайҙың исемен беләм. Г, Ги. Белмәйһең. Беләм. Беләм. Белмәйһең. Белмәйем шул. Эй, нимә эшләттең һин уны? Хәҙер үк. Йоҡлаттым. Әлегә йоҡлаттым ғына. Әлегә. Әгәр ҙә еңмешләнһәң, һине лә. Юҡ. Миңә зоопарк оҡшаны. Ундай ҡыҙыҡ нәмә күргәнем юҡ ине. Шулаймы? Малайка. Минең исемем Гөлназар. Ә һеҙ кем? Миңә барыбер. Малай шалай, арты ҡалай. Тәртип. Тыңла әле. Малайка. Иғтибар менән тыңла. Тиҙҙән бөтә донъя тик мине генә тыңлаясаҡ. Ҡара, малай, ҡара. Тәртип. Бында 70 милләттең күңел көсө буласаҡ. Мин уларҙың 69-ының телен үлтерҙем. Ә теле бөткән халыҡ юҡҡа сыға. Күңел көсө туған телдә. Телде үлтереү өсөн бары тик Ул телдә һөйләшеүҙән туҡтарға ғына кәрәк. Туҡтарға. Тел асҡысы халыҡта тигән булалар. Тел асҡысы балала. Балала. Ә бала туған телендә тәтелдәмәһен өсөн уны әкиәтһеҙ ҡалдырырға кәрәк. Ана, ороҡ, вот, убых, селкүп кеүектәргә сараһын таптым. Бына уларҙың күңел көсө. Әкиәттәрен тартып алаһың да телдән яҙҙыраһың. Яп ябай, еп еңел. Ә бына башҡорт ҡарыша. Әллә ниндәй халыҡ булып сыҡты. Үҙҙәре әҙ генә. Ә ҡарыша ла ҡарыша, көрәшә лә көрәшә. Балалары һаман туған телдә һөйләшә. Әле тағы бер нәмә уйлап сығарғандар. Йәшник аша йондоҙҙар әкиәт һөйләй. Имеш, меңәрләгән бала иҫе китеп тыңлай. Йондоҙҙар һөйләй, балалар тыңлай. Йондоҙҙар һөйләй, бөттө! Башҡа һөйләмәй. Һөйләмәҫ тә. Ана, терелешеп ултыра йондоҙҙарығыҙ, мөңрәп, олоп, үкереп. Күп ҡалманы. Һарҡып ҡына тама көстәре. Күп ҡалманы. Ә улар бөтөнләй хайуанға әйләнәме? Һуң телен онотҡанды кеше тип атап буламы, малай, ә? Телен дә, тарихын да, мәҙәниәтен дә онота улар. Һин дә онотаһың. Анау еңмеш ҡыҙы ҡайҙа онотасаҡ? Барыһы ла онота. Юҡ, мин онотмайым, онотмайым, онотмайым. Ай, еңмеш! Нишләп килеп сыҡтығыҙ әле һеҙ бында, ә? Тәртип боҙоп! Бынау әйләнсек артынан сундың бит әле һин минең донъяма. Ә? Бар! Тайығыҙ бынан! Барығыҙ! Йөрөмәгеҙ бында тәртип боҙоп! Бер файҙа юҡ һеҙҙән! Мин тотош ишеттем. Киттек ҡотҡарайыҡ айыу бүрене. Тайыр кәрәк, тиҙерәк. Әллә ҡурҡаһыңмы? Һуң инде. Ана, тулып килә. Алырға ла ташларға. Сәлимә! Нәмә? Ҡоноҙоңдо сысҡанға әйләндереп ҡуйыр. Ә һине ҡомаҡҡа. Тайыр кәрәк, тиҙерәк был квесттан. Оҡшамай миңә ана упҡын. Квесттан спиннер менән сығып була. Ағай, был квест түгел, ысын. Ысын түгел. Беҙ менән спиннер әйләндереп ҡотола алабыҙ. Ысын. Юҡ. Балалар. Һаман бындалар. Тәртип. Тәртип. Бына шулай. Балалар. Ебәр! Балаларға тейергә ярамай. Тәртип булмаҫҡа кәрәк ине. Туҡта, Тәртип ағай. Нәмә? Яҡты донъяны убыр упҡын. Мине бер нәмә лә туҡтата алмай, малай. Эй, туҡта! Бында нисә сәғәт торорға? Эй! Сиңерткә! Барыһы ла һинең арҡала. Тор хәҙер, сувенир кеүек. Электрон дневниктың паролен алмаштырып өлгөрмәнем. Атай инеп ҡараһа, бөттө баш. Ағай. Нәмә, ағай, сиңерткә? Гел ҡарша, гел еңешә, гел... Нәмә шунды? Сәлимә! Ҡыҙыҡ түгел уже, сыҡ. Килеп сыҡты. Полный тәртип. Бала саға менән булышҡан юҡ ине әле. Еңел генә. Тиҙ икән шар асыҡ бала күңеленең көсөн һығып алыу. Тел асҡысы балала. О, минең фекерҙәш, хеҙмәттәш малайка. Бына шулай. Һине хәҙер бер кем дә атайыма әйтәм, әсәйемә еткерәм тип йонсотмаҫ. Рәхмәт әйтмәһәң дә була. Миңә күптән ярҙамсы кәрәк ине. Һинең кеүек йәш, ялҡау, бошмаҫ һәм, нисек әле, рухи байлыҡҡа битараф. Хәҙер үк кире ҡайтар һеңлемде, упҡын. Икенсе төрлө һайрай башланы малайка. Кире ҡайтар. Минең хайуандар донъяһында, ҡомаҡ юҡ. Һинең һымаҡ ҡырыҫ ҡына ҡомаҡ. Ҡуйырға? Әллә ҡуймаҫҡа? Ҡуйырға, ҡуймаҫҡа, ҡуйырға, ҡуймаҫҡа, ҡуйырға, ҡуймаҫҡа, ҡуйырға, ҡуймаҫ. Уйланып тор әле. Сәлимә, Сәлимә, ишетәһеңме? Сәлимә. Сәлимә, башҡа бер ҡасан да үсектермәм, әрләшмәм дә. Упмай тор әле, упҡын. Әйткән һүҙ — атҡан уҡ. Атҡан уҡ, атҡан уҡ. Атҡан уҡ. Мин бөгөн Шунан бирле ул уҫал, тик һаман үҙен иң шәп йырсы тип уйлап, ай ҡыҙын саҡырып төн уртаһы еткән. Ай ҡыҙын саҡырып төн уртаһы еткән, бөтмәҫ йырын һуҙа икән. Бүребай, тыңла әле. Йырыңды ай ҡыҙы. Шул йырыңды тағы ла төнө миңә йырлаһаң, шул йырыңды матур итеп, мин бәлки ергә төшөрмөн тип. Шул ай ҡыҙы төшкәнсе йырлап йырҙарым. Уйлап торғанда ярай түгел бит ул. Тел тамсы. Шулай килгәндә төн етә, ай ҡыҙ айға ҡарап йырлай башлаған. Матур итеп йырлай икән, йырлай икән. Тел асҡысы балала. Балала. Тәртип. Бөтә ерҙә лә тәртип кәрәк. Шулай итеп, торна менән төлкө дуҫлашҡан ти. Дуҫ булғас, берҙән-бер көндө төлкө торнаны ҡунаҡҡа саҡырған. Бүребайҙың быға бик ныҡ асыуы килгән. Тик һаман үҙен иң шәп йырсы тип уйлап, ай ҡыҙын саҡырып төн уртаһы еткәс, бөтмәҫ йырын һуҙа икән. Мин бөгөн һеҙгә Һаранбай менән Зиннәт ағай тигән башҡорт халыҡ әкиәтен һөйләйем. Айыуға кетәк бик оҡшаған. Үҙе ныҡ, үҙе бейек. Ем һалыр өсөн улаҡ кеүек нәмәһе лә бар ти. Сәлимә, һин ҡайҙа? Сәлимә! Ишетәңме, Сәлимә, сыҡ! Сәлимә! Ә мин әкиәт тыңларға ныҡ яратам. Әкиәт. Ә һиңә бала саҡта әкиәт һөйләнеләрме? Мин бала булманым. Булдың. Булманым. Бөтәһе лә бала була. Минең 97 йәшлек ҡарт өләсәйем дә бала булған хатта. Ҡайҙан килеп сыҡтың һин? Теле телгә йоҡмай бит әле. Теленә телсә сыҡҡыры, телен. Зирахутлы телең, Упҡынбай, тиер ине минең ҡарт өләсәйем. Һиңә нисә йәш ул? 7 тула, икенсе йылға. Ә телмәрең 70 йәшлек ҡарсыҡтыҡы кеүек. О, ағай. Шуға бик ҡыуанып, төлкөгә тауыҡ кетәге ҡороу эшен тапшырған. Тиҙ арала ул кетәкте ҡороп та биргән. Сәлимә. Ултырып төнәр өсөн. Сәлимә тим. Урҙа ла бик һәйбәт кенә. Сиңерткә. Башҡа улай тимә, ағай. Бер ҡасан да. Тимәк, тегендә һин дә булдың? Упҡында, ҡунаҡта. Уй, уның исемен дә әйтмә. Тимәк, мин ысын батырлыҡ эшләнем. Тимәк, Сәлимә, әллә төш кенә булдымы? Уф, тимәк, тимәк. Юғала ла юғала икән. Аптырағас, айыу тауыҡтарын һаҡларға бүрене саҡырған. Һаҡтап торған бүре тәүге көндө үк Сәлимә! Торна апайҙыҡы. Был! Упҡын ул хәтлем ҡурҡыныс та түгел. Бәләкәй сағында уға әкиәт һөйләмәгәндәр туған телендә. Тел асҡысы бирмәгәндәр.